Hallo und herzlich willkommen zurück zu Deus Ex Mankind Divided. So, wir sind jetzt hier zum Debriefing zurück und man hat uns gesagt, wir sollten noch einen Psychiater aufsuchen. Das höre ich immer wieder mal, aber ich denke, im Spiel wird sich das schon irgendwie möglich sein, dass ich das mache. Und ich denke, da hinten ist das schon, kann das sein? Das ist Smiley Fletcher. Nee, Quatsch, das ist für die Mission, die wir eben gemacht haben, für den Scan. Hey, how's it going? Do you have the scan? Yeah, it's right here. You're a lifesaver, Adam. Seriously, Miller was in a foul mood when he left here. I don't need to give him another excuse to chew me out. He left. Where'd he go? Didn't ask, didn't think he wanted me to know. Did those state police jerks give you any grief? It's like you said. They shot first, so I took care of it. Oh, okay. Good. They had it coming. So what's on the scan? Oh, that. I have no idea. What? You told me you found something big. I didn't say I knew what it was, Adam. I said it was something that could blow this case wide open. Now, I don't know about you, but I'm not buying this whole Ark did it thing. I believe what the evidence tells me. This DSD has all the answers we need, from the chemical makeup of the explosive used down to the material in the victim's clothing. I'm sure of it. Okay, so how long until we're all sure of it? Oh, it'll take hours to sift through the data, and I'm seeing Sonia later to apologize for any issues I may have caused with the state police. Plus, I do have other cases to work on too, Adam. I'll let you know when I find something. You do that. Take it easy. Okay, so wie es aussieht, haben wir die Mission ein bisschen verbockt, dadurch, dass wir in der U-Bahn-Station noch die 4 Polizisten ausgeschaltet haben. Wir haben sie zwar nicht getötet, aber ja, wir wissen, worum es geht. Ja, wir haben 2 neue Praxispunkte, das finde ich schon mal sensationell. Ich denke mal, ja, das ist alles so schön hier. So schön detailreich das Spiel, ich finde das sensationell. Schon ein kleiner Unterschied zu Human Revolution. Auf jeden Fall, ja, wir gehen mal zu unserer Psychiaterin. Oh, nee, erstmal. Oh Quatsch. Adam, I'm Delaro Zen. I appreciate you coming in to speak with me, and well, I know you're probably getting this from everyone today, but I need to ask, are you okay? I've seen footage from the train station, but being there must have... Is that what this is about? No, that was sympathy. This is a standard agent health interview to determine combat readiness. Here, I got you this from the dispensary. You got me neuropazine? Look, Doc, I was caught off guard by a terrorist attack. Might have knocked some things out of whack, but it doesn't mean my body's gonna start rejecting my augments. True, but traumatic experiences can kick a hornet's nest into the immune system in patients with neuroprosthetics. Would you believe me if I told you my body doesn't reject mechanical implants? No. But my policy is for straight talk only in the room, so if you want me to believe that you're some kind of medical miracle, I guess I'll have to go with it. Please, have a seat. I've been looking over your file. There's some very interesting history here. Mind if we take a trip down memory lane? Is this gonna take long? It says here that you were with Detroit SWAT, but left in 26 to head up Seraph Industries Security Division. David Seraph was at the center of America's augmentation debate. Ja, da waren wir, okay. David Seraph always attracted a lot of controversy. Yes, I've seen some of his interviews. A firm believer in human enhancement technologies. I wonder if the incident changed his view? Certainly didn't seem that way on the day. You were with him then, in Panchea, when the incident happened? Ja, Ja, das passt mir. Not at first. I was investigating the people responsible for attacking Seraph Industries. I was this close to exposing them when the incident hit. You weren't affected? No. So how did you end up in Panchea? I found out Seraph had left for the Arctic installation without me. I knew it was still under construction and most of its workforce was augmented. But by the time I got there, the damage had been done. Is there a reason we're dredging up the past?
Because I don't see what any of this has to do with current events. Don't you? Panchera was the fulcrum, Adam. For you and for all of society, everything changed that day. They dragged you out of the ocean and into a world that hates and fears people like you. Which actually leads me to my next question. So far, no one's claimed responsibility for the attack at Ruzicka. But, with the human restoration vote coming, well, it's no secret Prague has become the symbol of legalized augmented oppression. And the Augmented Rights Coalition is camped at its back door, trying to expose and resist it. Most of the world thinks of them as terrorists. Augmented terrorists. If it turns out they are guilty, well, being augmented yourself... How am I gonna feel? Ja, ich hatte keine Wahl, dass ich augmentiert wurde. Von daher ist das ein bisschen eine komische Frage. Ja, für mich ist das wirklich, dass es nur um Terroristen geht, nicht wer augmentiert ist und wer nicht. This isn't about hogs versus naturals, Delara. This is about terrorism. And in my book, there's no excuse for the taking of innocent lives, no matter the reason. So if Talis Rucker ordered his people to do this, then... It's my job to bring him in, not to judge whether he's guilty or innocent. Well, look, I think it's safe to say that you have all your faculties about you. I'll let the director know that I'm officially clearing you for the field. Well, it's probably best if I get back to work, Doc. I'll see you around. Ja, sehr schön. Da haben wir ein bisschen die Vergangenheit nochmal ein bisschen aufgebracht. So, ich würde sagen, wir beschäftigen uns mit unserem nächsten Nebenziel. Ich denke mal, wir werden jetzt kurz mal schauen, was wir... Ja, gehen wir erstmal zurück nach oben, damit wir wissen, ob wir in dieser Gegend hier noch eine kleine Zwischenmission haben. Ich wollte eigentlich noch... I'm inside the clinic waiting for you. Sorry, Alex. I'll be there as soon as I can. Hope you're not losing sight of what's important here. Sorry, this place just brings back memories. Don't take too long. Ja, okay, ich denke mal, das hat sich gerade erübrigt. Ich werde jetzt unsere Kollegin besuchen. Nicht, dass sie mir noch abhaut oder sich irgendwie noch aufregt. So, schau mal kurz auf die Karte. Hier sehen wir nicht viel. So, jetzt aber. Wo haben wir sie denn? Die Limp-Klinik. Erstmal suchen wir... Ja, die Mission haben wir schon ausgesucht. Oh, das ist gar keine Nebenmission mehr. Das ist jetzt... Ja, gut. Ich denke mal, wir gehen jetzt der Mission kurz nach. Und als nächstes werden wir dann wirklich eine Nebenmission angehen. Damit wir da wieder reinkommen. Ja gut, hier dürfen wir offensichtlich durch. Und die Limp-Klinik, die soll ja verlassen sein, also sollte... Was zur Hölle? Interessant. Sehr cool. Das sieht mir schon nach Limp-Klinik aus, ein bisschen. Aber nee, ist eine U-Bahn-Station. Fuck, you look like a top-end model. All shiny and smooth. Let's see what you have. I'm guessing that someone important is footing the bill, right? Some sugar daddy, maybe? I don't have time for your bullshit. Well, I guess they did not program you with a sense of humor. Make like. Let's see what you have. Ja, da wollten wir doch nicht durch. Das wäre ja für die Nebenmission gewesen, das habe ich schon wieder verwechselt. So, ja, schauen wir mal kurz. Die Limp-Klinik ist ja hier und da vorne müsste gleich der Eingang sein. Gut. So. Wow, also mittlerweile sind die Augmentations, die sind auch ganz offensichtlich völlig verpönt, aber dadurch, dass das so viele gehabt haben, wundert mich das gerade ein bisschen. So, und schon sollten wir drin sein. Hallo, und wo haben wir denn unsere Freundin hier? Ui, hier sieht sie aus. Das ist nicht gerade die schönste Lobby hier.
Dann die waren doch viel größer, aber ja gut. Wir sind ja in Prag, von daher. Hey, glad you can make it. Any trouble getting away? Miller's been giving me some leeway, but not much. I did survive a terror attack. You and me both. God, sometimes I really hate this city. It used to welcome people like us, go out of its way to entice Augs to live here. This clinic was built because Prague saw us as its future. Now, look at it. Times change, Alex. I know, trust me, even got the scars to prove it. Was haben wir denn? Ja, mich würde sie mal ein bisschen interessieren. We've been working together for a few months now. Still don't know much about you. What, you trolling for my secrets now? Just the good ones. How did you join the Juggernaut Collective? Well, they got me out of a tough spot. Before the incident, I was working for Bell Tower flying VIPs around Panama, and I stumbled into something big. Something very important people didn't want anyone to know about. So, they ordered Bell Tower to kill me. Janus warned you? Got you out? A friend of Janus's, someone in the collective who used to work for Bell Tower too. You don't mess with these people, Adam. Not by yourself. I learned that the hard way. Ja, wieso ist sie in Prag? You're a valuable asset. The collective could have sent you anywhere. Why Prague? You really need to ask? Ever since the incident, paranoia and racism are eating this city alive. The whole world's watching just to see how Prague handles its AUG problem. Didn't realize the entire collective was pro-AUG. Not everyone is. But we all know our real enemies need chaos to operate in. Play the right chord, pull the right string, and Prague has plenty of that. Und weiter? You said we got something? Yeah, listen to this. A little heads up would have been nice. Sending your team to Dubai was my call, but now we need to go by the book. Focus on ARC. You want me to pin all of this on them? The bombings in Prague, the break-in at Veselai, and Dubai? Officially, all 5 attacks involved augmented terrorists. Is that clear? Yes, sir. But send me the reports if you want me to prove it, because ARC don't operate in North America. They're setting up ARC, Adam. They sent you into that ambush in Dubai, and now they want to pin everything on the Augmented Rights Coalition. I told you Miller was dirty. Ui. Also hat man uns bewusst dahin geschickt. Ich werde da mal zustimmen, weil Miller, der ist mir schon ein bisschen verdächtig. Ist mir auch unsympathisch, muss ich gerade sagen. I agree, it doesn't look good. He's pulled me off Dubai, put me on the train station bombing. I think he's about to send me to Gollum City. The Udalek complex? You're not gonna like it there. It was built by the Santo Group as temporary housing for transient workers. But now... Now it's home to every unlicensed dog in the Czech Republic. And it's where ARC's made its headquarters. Shit, man. What are they planning? We need to play this smart, Alex. Think about what we heard. What was that bit about VersaLife? You mean the break-in that never happened? Yeah, I started digging into that right after I decrypted the conversation. What'd you find? Like I said, man, it's the break-in that never happened. VersaLife is one of the biggest pharma companies on the planet. The only one still manufacturing neuropozyne. If it got broken into, it would have been big news. So why are they saying it did? VersaLife doesn't produce just neuropozyne. They've got a huge research and development division. Yeah? So? What does that have to do with ARC? Why frame them for break-in? They want them to look like terrorists. I guess it depends on what they'll say was stolen. See what the collective can dig up. If this really is a conspiracy, that break-in will be the thread to pull on. What are you gonna do? I'm gonna finish my investigation. Find out who really bombed the station. I'll let you know when I turn up. Same here. Good luck, Adam. Gut, dann hat sie hier auch schon erledigt. VersaLife. Miller, we still going to Gollum City? You are. Meet me at Kopecki's puppet shop. Your pilot's en route. I'll brief you there. Copy that.
Ja, bevor wir jetzt die nächste Hauptmission angehen, dann werden wir bestimmt jetzt mal alle Side-Missions machen, weil ich weiß nicht, ob wir das grundsätzlich hier Prag verlassen müssen. Golem City klingt mir ein bisschen kurios. So. Hyperstim ist sehr gut. Ja, wer ist alive? Das ist ja... Deus Ex 1, also das Deus Ex 1 spielt ja nach diesem Spiel, nach Human Revolution und Mankind Divided, eine wichtige Institution, die wir da besuchen werden. Ich denke mir mal, das wird hier auch noch einen ziemlich großen, wie soll ich sagen, ein ziemlich großes Thema sein. So, jetzt schauen wir mal kurz, ob wir hier noch eine Nebenmission haben. Das Dumme ist ja... Moment, was haben wir hier? Ja. Ich würde jetzt gerne wissen, was wir hier haben. Merchant. Es wird mir jetzt nichts angezeigt. Das ist ja anstrengend hier. Ja gut, ich denke mal, wir gehen jetzt einfach mal nach hinten hier und schauen uns an, was wir da finden. Den blauen Punkt lassen wir mal so sein. Das geht in eine andere Richtung, beziehungsweise in ein anderes Gebiet. Von daher... Und ich habe Adams, er erzählt mir die blauen Punkte schon. Ich denke mal, wir gehen zum nächstbesten hin und werden dann schon rausfinden, ob wir da irgendwie gerade die Mission finden. Ja, auf dem Weg dahin schauen wir uns ein bisschen um hier. Das kennen wir alles schon. So, oh, hier. Was haben wir hier für ein Gebäude? Das kennen wir noch nicht. Irgendein Apartment. Schauen wir uns mal um. Wir werden es, glaube ich, gleich rausfinden, worum es hier geht. Ich bin jetzt nicht mehr gerade so ganz im Bilde. Achso, das ist ein Verkäufer, wie es aussieht. Hallo. You have credits? Usually you people with the robot arms and legs have no credits. No, you got a real way with people. What's on the menu? Menu? No, not food. Guns and things. You want? Na, schauen wir mal, was er hat. Ui. Das ist interessant. Mich würde die Holosight und Silencer eigentlich noch interessieren. Wobei das Silencer brauche ich grundsätzlich nicht. Da wir unsere Scharfschützengewehr haben, das die Leute betäubt, aber Holosight, das klingt mir interessant. Aber momentan lassen wir das erstmal. Wir schauen uns erstmal noch um, ob wir irgendwelche... Da. Maybe later. Fucking clanks. Ich würde sagen, wir schauen uns dann nochmal separat um. I shall do anyone. Oh, kein Induktionsofen. Was wollte ich gerade sagen? Ja, also wir schauen später da nochmal um, falls wir irgendeine Waffe finden, die nicht tödlich ist. Um da vielleicht diese Upgrades benutzen zu können. So, wo sind wir denn? Da sind wir. Jetzt gehen wir mal zum Tube House Electronics. Ah, das ist die Mission. Ja, Moment. Wo haben wir die denn? Das war... welche war das denn? Get the Calibrator war das, glaube ich. Ich denke mir mal, wir gehen jetzt von unten nach oben. Das ist, glaube ich, die beste Lösung. Jetzt schauen wir noch mal kurz auf die Karte. Ja, da blinkt es auch schon. Sehr gut. Perfekt. Also gehen wir dem mal nach. So, und da können wir rüber. Wären wir bei Human Revolution nie auf die Idee gekommen, dass wir da rüber springen können. So, und in den Schacht. Hier geht's ja tief runter.
Und sogar ein Teppich hier. Sehr schön. Hier können wir es uns gemütlich machen. Ja gut, ich würde mal sagen, wir pausieren hier erstmal. Und dann werden wir uns das nächste Mal wiedersehen. Ich danke euch fürs Zusehen und bis bald. Tschüss.